Sinmo tini 6 tarik dan kumo tini 6 tarik mande sini Bongchibari Gram Panchayat ni nginyai Bangalore ni khoroktam nogo kipili family sing Samsundar parani 1 number ward Angarwadi center sing kaisa borno quarantine ni bagi subebasta khlaijaka orbo sing sini panchayat ni poko hoite Bongchibari panchayat poko hoite sing jotono parani borok khapur jangma bai khlainai yasagina kha janjani borok no ambagai je chubanamu chungnai rok kha gnang ro borok phai borno chari khari mang khangkai balai hamkungnai sing tabu bera jalni bera rima rijongo sing barricade kri phano hojarawo haini bagai hari sing jotono khabak sake borno chubalai ani oro phatini phai oro phaine rokno bungke Asman Deborma Ashish Deborma tei Love Deborma oro khoroktam borokno chobi tonjaka sing hasungna hambai